Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 11 tarík, 8 mac, 2018, añí Nur Fattoror Killa. Ónorare Rohingya Mukor TV r hóbor ar analyze diniyan aziyar yó hóborottí, incállah, Aung San Suu Kyi ki hoiyé dé, ar RFA r hóborottí Rohingya thémedhoi maribó hoiyé bóle, yián ekkán hísab. Yián hóbor neeli aiccé tarár bútore. Dhorar Mok ókkole beci. Foila cúrut mazé diyan tinnan ciz ainní, aró hoódde ICC court olar aró duwá uggúa héndilla maincótte RFA olaye report loiyé dé, report yíanor mazé tará hoódde ki, hoódde ICC olaye kissú gorí nofaribó dé, ítarar hókumor hódor baár kúle dé, en hoiyóre dé asé, Bormar hókumote zaniyóre ham ibá gorédde, tará nize baze juab der. Endilla ekkán ciz asé. Behétor foila cúrut mazé Aung San Suu Kyi ye zaga zaga zai zaiyóre miting gorédde, eçé miting yíanot mazé kissú hotá Aung San Suu Kyi ye hoiyé, hoódde ki, dec hoódde, Bormar dec dimokresir uzu zadde, héçe foñtót mazé hoódde bicí nuksan edde, vairas biyaram fóloiya, nuksan fóloiya, koumor decóre ikká zaito nodoinna bicí, ar hoódde partir bonnai goróinna bicí manúic. Tuáñra pretu ókkole, decóitta ókkole ape goijjó en hoór. Yián mani, dase hotá yián ekkánor duara ki hoódde ki, Ruáingga óite baár decór pressure gorédde, za baáttu ziíne de asé pressure der, hítara óite aró oinno oinno asé de, iín beggúnor re de asé nuksan faida gorédde, iín decóitta ókkolore ekkuare hoói dilo dua. Tuáñra decóitta ókkole sóoñlo. Decór bútore yó hoóde hodún endilla asé, hítara yó hoóde iín goríbolla zu gorédde, partir bonnai goríbolla, ar de asé ki nam hoó, decóre sóiyi foñtót zaito nodibólla kucíc gorédde manúic bicí asé en hoór. Tóile yá ekkán ciz roilo. Apiyar baade zaiyóre ARSA, Ruáingga thémedho, Ruáingga izzotdar, zibá Ruáinggar matát tas. Kiyólla noóileyo kiyólla ói. Kiyólla noóileyo kiyólla ói. Toi bekkínolla ehóno kiyé gom táibo endilla no, dec ekkánor mazé 28 dhoilla faár táke, 28 dhoilla de asé, kisím kisím sistem táke. Zeto dhoilla manúic yáttu aró dhabol dhoilla harkanda táke. Tóile Ruáingga izzotdar, Ruáingga thémedho zibá asé, Ruáingga thémedho híbar kissú hotá uçí aiccé. Hoódde híbaye bóle maribó Bormár mazé, hoódde akromon goríbo bóli hoiyóre uggúa hotá neille Moge bicí dhorar. Moge bema dhorar, mane ki zobordos dhorar. Háir. Allah taala taráre aró dhor douk. Añí barbar hoói de ki, taráre aró dhor douk. Tarár dilor bútore bicí dhor foida gorí douk. Dhor hoóde yián ki ciz tará aijjó no zane falla bolke, zanibólla munti añáráttu kucíc gora foribó. Ekkán hotá, Bormar hókumote Ruáingga thémedho ar duniyai thíyaye Ruáingga thémedhor zibá niki Twitteror zaga ziyán asé, ekkíni sára ekkán Twitteror mazé mesej tulé de híyane guñça duniyai thíyare bodolaó gorí de. Allar mazé Ruáingga thémedhor hásiyot yián. Kende ítara ekkán ittirani mikiya gorí ekkán mesej tulíbo de, Twitteror mazé kissú ekkán tuillé en hoilé, bas, yián hoto házar maincé kopi goríyore hoto dhoilla goríbo de, hoto cenele yiánolla entezar gorí boóiriye, hoto hókumote entezar gorí boóiriye. Yiánor hálot mozin Bormar hókumote ham goré de. Kiyólla? Dhora foille dhora. Ítara yiánor mazé ki hoiyé de yiánore de asé buzóiya ókkol asé, zora zora buzíbo de. Buzíya híine dhora foille dhoraibó. Bicí issá dhor, dhor, dhor. Aam maincóttu dhor bicí óiye. Kiyólla? Héttirani mesej yiáne ebbe no táile Ruáingga thémedho nái bóle en hoilé húñriyóre sáf sátta gorí felaibó. Becar hom óde yián Allar torfóttu óde. Allar torfóttu óde. Tóile añáráttu aró dhoilla eggúa hotá asé. Añárár bútore kissú báiyain de hoódde ki Ruáingga thémedho íbaye bicí nuksan goijjé en hoór. Hoódde bicí nuksan gorí goijjé en hoór, lekin añára nohoóir. Ki aññí nize hókkor abas nodi. Tóile Ruáingga thaimodhoye bicí nuksan goijjé en hoór, goijjé, ehón goijjé, goríyoré tará aró goríbo en hoódde mane. Tará moille diya, tará morok goi na. Tará goríyoré dec báñgi giyói en hoódde añára zedún hoór, hoódde tará goríyoré dec báñgi giyói en hoór. Kende? Hoódde tará dec báñgi diyé, tará dec báñgi diyé, hoódde báñgi felaiyé, hoódde tará decoré. Toi dec báñgi diyé, báñgi giyói, ar honó kessú báñgi faredde, báñgi dibar nái de noni eçe decor bútore. Asé né? Nái. Báñgi faredde, báñgi dibar ar nái. Age báñgi dinor hotá nohó, aikká taikká fikká. Ítara Mondu Bosidong, Rasidongoré báñgi en hoi faribó de, uikká tohón no, uikká de ín agolota báñgi. Tóile báñgibar zettót at nái. Ya tará tái, ya tará morok goi na, ya moribó de, inde tará moribó de. Taráre Alla mai, taráre thaniyóre sulai fissá loi zai, engori, engori faida nai óibo. Ya tuáñra zeén dec báñgiyo buli, tuáñra báñgiyo hoódde tuáñra goró goi. Goró. Lekin taráre lamai félaballa kucíc goron nan acá gorír bála no óibo. Hotá thiurai thiurai hoón nan acá gorír bála no óibo. Aññí honikiyóre hoóidde no, iín añár buzór, iín bana añár bafolla hoóidi. Añár egana guccí, kemor mazé 400-500 gór, 1000 gór asé, híinolla hoóidi. Añár fuañijja aijja hodún añálla entezar gorí táke de, iínolla hoóidi. Zaráttu hodún híin fúniyóre moricca moricca laibó, tóile tarálla honó hotá iín no. Kiyólla moricca yó kiyólla aitá hotá iín fúinto kiyá, zorurot nái, aib taniyóre. Te yián hoitó saidde, ó mor hás báiyain zará asó, zará niki hítara hóraf goijjé en hoiyóre dec báñgi giyói en hoódde, toi tará hóraf goijjé dec báñgi giyói, ya tará eçe tók, tará goró, taráre théli do, ítara gorók goi. Lekin duniyai udda tará ekkán mesej tulónor mazé, Twitter wagaira wagairar mazé tará ekkán risala tulónor mazé, atikká mo ekkán mesej tulíle, 29 tarike tullé de yíanor mazé héille. Héndilla ekkán atikká risala tulónor mazé keén de girgirai hafi uçé, hontí ki gorór hoóñzani en hoiyóre. Girgirai hafi uçé, eto hóñc no, Islam moitte no dóra. Tóile yián buzá foredde tará zeddúrot foijjonto asé, Allataala tará asé de, aijjó manúic eçe táibar sára asé, aññí ekkán endilla antas buli buzí. Filhál rakóinna de Alla, mogor tará zudi aró ya mariyúm en hoódde Borma hókumotor Moge dhoraiyóre háñçedde, Mog zaibolla garí nofaibó, marilé. Maribó né? Uhúm. Zar zar polosí loi tete ekkán ekkán antasíri, lekin yían honó tará hoiyé de no, ya mariyúm en hoódde, mariyúm hone hoódde. Mariyúm hoódde ar éfer hóborottí ainné de hotá yían. Aññí Ruáingga thaimodho, aññí Ruáingga thaimodhor bútotti. Kiyólla Bormar hókumotor loiyóre mukabela goré de hítar fúti. Mog beggín har fúti. Decór bútore hodún Mog asé. Ín beggín har fúti. Mog bagi edde Mog party zedún asé. Ekkain thaimodho folana A, B, A, C, A, omuk, somuk, L, L, felana. Zeto dóilla komiunis wagaira óite cúru gorí zedún party asé, Mog beggín héçe bútore. Bekkín héçe bútore. Lekin aññí añár koumor fúti nái en hoilé, tóile óile aññí zargúa, noóile añár thaimodho asé de íba zargúa, dui dóilla ówa foré. Tóile añáttu zoldittú zoldi ek ói zagói bóle koi. Ek óiyore aññí bicí buzibálla kucíc faida nái. Ar uggúa part lamiyóre gorón hoódde híin munaseb hom. Zaráttu sóuliyot asé, Allataala taráre toufik douk goríbolla, gorógoi, añára tuáñró fúti. Walla billa tuáñró fúti. Hás gorí Nur Fattir gilla tuáñró fúti. Kucíc goríyum tuáñr fúti ze dúr tábla. Kiyólla tuñí añár ducmonoré maribá. Añáre maijjé de yíanottú nisi fusi loibá de étalla buliyóre. Añáre maijjé de yíanor bodola loibá de étalla buliyóre tuáñlla aññí dile zane. Nur Fattir gilla. Tóile aziya Bormar hókumote aró saái saái gorér, kiyólla gorér en hoódde ICC court ola, criminal court zedún asé, international court zedún asé, bekkínottí de asé, muda tuaiya óiye de, ítare dóriyóre kessú goríbar nái en hoódde, tala basi basi gorér en hoódde ite hotá. Híin RFA r torfóttu zanar. Te yián híin hodún boro boro point. Te ehón ítara zodi juab dedde óile, añár koum aijjó seti no uçédde óile, international court ola zedún asé, ítara RFA r mazé aziya Bormar hotát hoiyé hoóde, Bormar hókumote iín hoói fari baade, ítara kessú gorí no faribó de yián hoói fari baade, iín hoóde tuai tuai gorédde ite. Te iín hoódde yiánor ekkán motolob nani. Tuai tuai ki gorér, óta hailla furu commission baindé de, commission zibá baindé, commission íbar mazé ki hoódde, military bonnai goríbolla kucíc no goijjó, decór bálai goríbolla kucíc gorógoi. Dec kontrol goríbolla kucíc goró goi, militari bonnai goríbolla kucíc nogoijjó. Dairek ekkuare WhatsApp. Tóile iín hodún iín zani zani goródde no né. Te hétolla añár koumottú aijjó foijjonto endilla nái. Añár koumottú aijjó foijjonto endilla torkit foóñsibolla bóliyoré, zar zargá tete kucíc asé dé, 10 zon, fañs zon miliyóre, beggín koum thémana hólóite dóriyoré, kobi kobiyoré, kobi kobi balba zobin foille thémana hólói deddún sói féladde nái né, hálotor uore thémana hólóre izzot gorá foré. Tóile héndilla bekkún eggúa táibo dé héndilla honó surot de dahá nozar. Tó añára har acá loi, har usíla loi hoóñikka zaiyum. Bottoman gorédde ítaró bála. Zattú kiccú nái, híte goríbo en hoddin duré aijjó. 2 bosór, 3 bosór laibo. Ze ehón gorér teyé bála. Ze ehón gorér teyé bála. Lekin Rohingya thémedhoiye maribó hoiyé dé héndilla aijjó honó no hoi baade udda RFA torfóttu hóbor faiye buli hoi Mok ókkole de asé riport dedde, yián añárar bicí bad background, fisor background bicí bad yián. Lekin tará dhorar, mariyum buli tháriyoré, no, ar Rohingya thémedhoiye e ham nogoríbo kiyólla, añár Rohingya bicí dukkót. Añár Rohingya bicí dukkót. Hétolla bóliyoré. Filhál añárattú uggúa endilla age bicí dukkót mazé añára zindigi guzara goijjí dé, keén dukkót mazé yián ekká gorí hoilé behétor asé. Keén dukkót? Age Busidong, Rasidong za foitto, Rasidong ottú folana za foitto, aikká za foitto, ikká za foitto, manúic dola goríbolla bóli. Ya Allah billah, beggín odot mazé. Ói, thoiyóre dak dilé. Rufa rufa guru turu zoraile rufa rufa gurur gussor hóñla hóñla borat gorí dile udda nokulaibó. Héndilla manúic beggín odot dol ói giyé dé no né. Iyó zodi añáráre Allar mazé ebbe dhola gorí diyóre baade udda zodi ehón udda añára zaibolla bóli sóhuliyot nogoillé, alhamdulillah, Allah taala basók, hoó zani hoikkátte azab hondilla gorí aiyé. Añáráre Allar mazé endilla sairó mikkátte aníyore bodot dola gorí diyé dé engorí, dola, bekkín dola gorí diyé dé, tuáñra kiccú gorí faribólla, añára kiccú gorí faribólla, añára yián báfiye na. Añára manúic dol óiye dé ottór mazé luçat hái foçot táki fari dé ottór mazé añára kiccú báfi, kiccú gorí, aifedde bam thanoiyaré tuáñra ero. Kiccú gorí en hoiyóre yián hoódde, yián hoódde héçe udda añára ki gorí? Añára ki gorí? Aijjó aifedde bam thaní, lekin añára ducmonor mukabela nogorír. Endilla dol ói baade udda nogorír dé óile óite fare, Allaye ki goré yián behétor zane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.